Maikanem Abilin. Tinapalabas, nabasa ni Don Simon ti surat dagiti rebelde kenkwana. Kastaunay abutang daytoy, gapo iti nakalanad iti surat. Adda kano bomba na imuntar iti mansyon. Gapo iti dayta, napan iti asyenda da Don Simon ken Doña Anita. Ket ijayan ti nagpalabasan da iti rabii. Nagtalinad met da Bart iti ruar ti mansyon iti nagpatnag. Ngem idi makaringda, awan ti bomba abimtak. Kastaunay apungtot ni Don Simon, ket nakunana analabit nga datawa manglukluko kenkwana. Itimot panag na ni Nana Sela, at da nagsardeng a kotse iti batog na. Ni Don Simon ti dimsag, ket inasitgan na daytoy. Itagagayem, adtoin tituloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Ana, papanam. Kasi kamat amagmag na nana. Umay ka. Itulog ka na ti papanam. Aglugan ka na ti kotsek. Tinak mailasin. O mukha di mo kayat. Alam ba ito'y? Parakan ka na ita. Kuwarta, diyaw awat na. Awat mon, kat mapankan. Awat iklata, ajak sungsungbatan. Nagbawla ang itisang sa inisam kat pimanawan. Saan sama na makasaw? Ang mawanan nyaman na. Ipadamag ng tulakit di dayjay anaaramida ken ko ana. May samanen akinaimbag ko ti pagdidinamagan dagiti tao. Dakkel agatad dayto inyawat ni Don Simon. Ay na, agihamanak. At damanin mainayon ko iti urnong ko para kin ni Elizabeth. Ay na, numabalin la ko mga ibagakin ni Don Simon. Asi bibiyag dagiti anak dakin ni Marina. Ngam, saan? Agtalinaad apalimag ti amin. Tamangan numaisag maklaang dagiti ubeng. Numaibutaktak ti kinapudnaw. Telepono. Siya akong timang sumbat. Hello? Papa? Rina, iha? Siya, Papa. Kumusta kayo? Kablaawan kayo, Papa. Da kayo gayong ti Mayor ita dita. Owan, iha. Kat kumusta kan? Nasayaan, Papa. Imo, wagak. Takayat ko nga ibaga nga bakasyon at di ka Pilipinas, iti mabiit. Kasta ka di. Sige. Agur-uray kami kan ni mamam, iha. Wen, Papa. Kaya't kumitag bakasyon dita. Awagan kayong tumanan ang paman amada nung tiyo umay ko. Sige. Agur-uray kami lata, iha. Ni Mama, kaya't kumatakasalita. Awan dito'y mansyon, iha. Ada nga minapanan na. Kasta ka di, Papa? Okay. Kasta nga ro din. Bye. I love you, Papa. I love you, iha. Bye. Ti anak ko, umay ka no agbakasyon iti mabiit. Nasaya at launay. Mang Ansong, apay dayta nang isita kandila? Pangusaran niya iti dayta. Isagot ko kini Don Simon. Kan kadagiti pasurot na. Ha?
Pangusaran da iti dayta a kandila. Pagsilaw da, asumabat kin ni Satanas. Apaya sana siyak ti inawagan na. Awan ka dito'y mansion hindi mawag. No sa di no lang amin ti pagturturungam. Kano ti panagbakasyon na. Iti kabitan na panawan. Nasaya at launay. Kailiw kon at talaga ni Rina. Amangan no di mo tumot lamasi kaso. Iti kanito nga dan dito'y. Amangan no panawam. Sang petam dito'y mansyon. Kat, anyo ko pa? Di isurot ko iti papanak. Top no makita na dagiti aramidem iti biyag mo. Ti agsugal. Aglako iti marihuana. Kernoon niya pa dita. Anya. Anita, inton sumangpet ni Rina. Rumbang aliklik ang pailang dagita nga aramid mo. Amang ano gumuran to kindi. Wanan. Amang ano din ang tumagustuhan dagiti aramidem. Ket agsubli at dagos iti Amerika. Lando, amok akailiw mo dananang mo. Mabalin mo matasarong karan ita. Ha? Palubusan da ka. Nimagan anat ka. Amangan na makita da kadagiti kabusor mo. Ket ulitin dati naramid dakan ka. Uwan Mang Ansong? Ikan ka iti kwarta. Taytad mo kininanang mo. Agga po iti kwarta tinakaw tayo iti mansyon, Dadon Simon? Well, hindi kagdanag. Uray tinaktakaw tayo ti kwarta nga dakada tayo. Takas la iso dahi timay sa asupapak. Ti kinadakas dakada tayo. Ha? Kaskan ka? Dandanida ka pinatay dagiti pasurot ni Don Simon. Siya ka mismo tinakaymatang iti dayta. Iso nga awan anyaman na. Nagtakaw tayo iti mansyon da. Gapu tamay sa daytan akatukad na. Mang Ansong. Ikan ka iti kwarta lang do. Ket itad mo, kininanang mo. Atoy apo, inggatangan ka iti kabarbaro abistidam kan bakyam. Ay! Nagpintas ti ginatang mo abistida kapong. Magustuhan. Alaman apo, ipadas mo man. Kitaak man no maibagay kan ka. Wala pong. Ay! Nipagbagay mo apo. Agyaman ak apong Agyaman ak unay. Kan, daytoy bakyak. Nagpintas! Napimpintas daytoy bakyak, Ngam dagiti bakya, dagiti kaadala, kamang busbusor kanyak. Basta ti maibagak, apo. Igaud mo ti agadal, wan? Iti kasta, igatangan kan tumanang iti bistidam. Wala pong. Ay na, nagpintas at talaga dagiti bistida kaginatang nyo. Magustuak! Lando? Sumra ka! Agtugaw ka! Kumusta kan? Nasaya atlat ta? Dagiti ka kadwam. Amangan matnoan niya teraramidan dagan ka. Amangan na nauyong da. Kadangdang randa ka. Nagbidot kami. Amin kami, Jay Kuta. May sa tipanggap mi. Amin nga da, Jay Kuta. Napasakitan ni Tiyos to. Ngarod, agsisinakit kami amin. Itikas ta. Nanayas ti pa nagkakadwami. Ket, agbaligi kami. Lukas ta. Talagag kayam amay sakan a rebelde. Nagrebelde kan. Wan? Lanto, pag-aasim. Saan kayo kumapom at patay? Ikarim, Lanto. Ha? Napatigkan kanyak. Da kayo kan ni Victor. Katunggal may isa kada kayo. Diyak kayat nga da mapatay yo. Dakas da gibalas, Lando.
Mawatan ka. Ngam no kasapulan nga utang at tibiyag dagiti dakas sa tattao. Aramidak. Anya. Uwan gayam. Mabalin ka din nga itad mo to dahito iti inak. Kwarta. Nagato a kwarta. Adamat parakin ka kami. Aramatan. Igatang mo iti kasapulan. Naggapo dahito iti mansyon. Ngamkas ko na ni Mang Ansong. Sana dakas nga aramatan dahito a kwarta. Nga oray tinagtakaw. Gaputa kurang pa'y day taabayad ti kinadakas da kada tayo. Anya. Day ti parakan ka. Day ti matitad mo ka ni nanang. Nanto. Awatan mo na. Kasi tinakunak. Sana dakas nga ramatan tayo day ta akwarta. Takurang pa'y day ta akatukad. Nagiti kinadakas da kada tayo. Talaga ajak maranaan ti kaadda ni Lando. Kat, kumusta ka nun ni Lando? Adda inted na akwarta, anti. Itad ko kano iti inana ti dadduma. Inlasin na itad ko iti inana. Kwarta? Wan, anti. Kat adda pa'y para kanyak. Adto yo. Nagadumot daytan? Nangalaan na iti dayta. Apay nagadu? Wano? Husto ti adda iti panunot yo, anti. Anya? No kasta? Isuda tinang serak iti mansyon? Wan, anti. Kasano itan dayto eh. Adamat para kanyak entad na. Agsakit tinakam na, no jak awaten, anti. Anya? Kasano itanda ito eh? Anya ti aramidak? Sana parikot dayta. Sige, ipanmunto dayta akwarta iti inana. Iti kasta, adda aramaten da. Katuintad na kanyak? Aramatem. Ha? Tinaktakaw? Aramatem, ami. Awan anyaman na dayta. Total, dakas matla at tao tinang takawan da. Kurang pa'y dayta akatukad ti kinadakas da kadagiti tao. Ay, agpada kayo kan nilando iti imbaga, anti. Isumot tipod no. Iso sige, aramatem dayta akwarta, ami. Igatang mo iti masapul mo. Takas na ko nakon. Kurang pa'y dayta akatukad ti kinadakas da kadagiti tao. Ha, nagpintas sa talagang dito'y kabisera, lakay. Kat kita itiigit ti kalsada. Nagadon tinaymula a masetas. Agsabsabong da pa yan ay nagmayat dagiti baris da. Makaay ayo da iti mata. Sakat nakadaldalos ti kalsada. Wen, sa bagay, sikot mo't kita nadalaos kung mapintas to ilay. Madadan anataming ininitun si Monte Mayor. Wan mag. Agbalo mo't lang tayo tapakait. Ha? Ura kita kalpasan ti sumagmamano abulan. Uno tawan, nagalasto ti lang ato'y kalsada. Anya? Laglagi pa ang timbagak. Into nagangay. Awan tumot lang na kita sabong-sabong dita na emula. Aha, adula amen. Mataidan tumot lang. Malaylay da. Malaki daig na. Mapantan ija tsindaan. Makitsindatan. Awan, senyor. Saan niya masapulan ti tao amang riribok kada kayo dito mansyon? Kan kastamot na din ni masarakan dagiti nagtakaw dito mansyon. Apa ya di masarakan? Awan, senyor.
Oh, Saan miya masarakan? Dininot ngamin ammo ti kinasya sino da. Awan na polos ti nakakita iti napasamak. Iso nga awan ti makaibaga kada kami. Tanuat na ko man nakakita. Kat ibagada kada kami. Idi pa'y lakuma. Adim magano asino man da kita. Bart. Sino ti ammo mga aramid iti kastoy? Kwa, senyor. Dispensaram. Awan ti ammo. Agsidawak nga rod. Itala na pasamak ti kastoy. Sigod-sigod kat uray nakalukat ti gate. Awan lata ti agbasak-basak asumrek. Gapu tamabuteng da. Angam apay itan. Diyaga mo. Gamiti ka nito amamuak no asino da kita tataw. Agsumbat da kanyak. O dito, naikabil kong tirigalo tayo di mansyon ni Don Simon. At damat ton surat iti uneg ti karto na basit anang ikabilak iti espesyal na para kadakwada. Mangansong. Sigurado, kastanto unay agurada. Nagpintas ti pan nakabungan na. Siya kung timangipan iti regalo, Mangansong. Saan? Sana mabalin, Lando. Bayam aniton yung timangi deliver. Narigaten. Amang nga namay sagmak ka. Sana balin niton yung panasiglat at umaray. Mangansong, anya ka di tilinaon da ta regalo. Di mo mutin baga kanyak. May sa abanag, ano makita da? Ket amangan, no maataki da. Anya? Ket no maataki da iti adon, wenno ti dunya. Nasaysaya at manen. Ato yun tinumam analami is Rodrigo. Agyaman ha, Carlota. Newspaper day tabas-basam. Anya ti madamag dita. Naipablag dito iti may papan iti panagtugaw ni amigo Simon kas mayor. Apay. Adda ka no naaramidan na adagos. Kunana ditoy. Pimintas kano dagiti kalsada. Ken nakadaldalusen ti aglawlaw ti hili. Nga agraman kadagiti kintaan. Kasta. Di nasayaan. At dapay gayam plano na, Carlota. Anya dayta, Rodrigo. Ikan na iti pundo ti tunggal barangay ti daytoy nga ili. Ket aramaten da apang simento kadagiti kalkalsada. Talaga? Makitam, Carlota, nasayaat ti panagtakem ni amigo Simon. Ado, ti matulungan na. Ket sapay lang ma, tagnanayon akasta. Madam, ada special delivery para kada kayo. Atoy. Nagpintas matan, di pa nakabungon na? Adapay ribon na. Naggapuan na ka no? Ay, jak ka mo, madam. Inyawat matimay sa lalaki di tarwar ti gate. Iso ka no tayo taga-deliver iti regregalaw. Messenger ka now. Anya? Sige, agyaman naktungan. Amo ko no sino tidagi regalo iti daytoy. Nilakit di Amiga Rosa. Nausam day jay nga agi regalo ka. Sige, madam. Inakon di tarwar. Lokatakman kit di. Siguro. Chocolate? Medyo nagagsan man. Lokatakman lang yan. Magagaran akon ang makakita. Aday ta. Nalukot. Anya ti linaon ti regalo anaawat ni Doña Anita. Gagayem. Di liway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan.
Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributazo. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Maikanem Abilin.